Hmm? Pakai mengaku-mengaku draw ke gam ke hai binatang hai jut gam. Gam didikan Malik Mahmud. Yang gam pukoi madi. Perte benih harum. Yang gam didikan Malik Mahmud. Maka awaknya di saat nak ajakan Syekhi tanggal 26 nyo awaknya kagemetar. Awaknya ia dibekah kenot bu maka sabe-sabe dipertahankan damainya dalam NKRI Sederam tuah. Maka menyuna urang yang pekacau perdamaiannya awaknya bekah kenot bu. Baik hana depu. Nyo kepada nek tu hai nek tu bajingan. Nek tu haram jadah. Benih bui anu bajing. Kan nonton video lun. Hai anu bajing ke cagai. Cagai yang pegah draw ti Azhari cagai. Hai anak bajing kah kon ti cagai. Hah? Kah kon ti cagai. Si cagai kali kepoh hai anak bajing keloh. Yang poh si cagai nak ke Malik Mahmud. Baik kak pu cagai draw ke hai binatang. Hai wak leng. Hai wak leng benih bui. Anak bajing. 7 buah keturunan. Kan nonton video lonyo. Dan haram-haram jadah lain yang larang bangsa Aceh. Untuk baik na penggerakan di tanggal 26 nyo. Ya, nanggap laju yang benih haram jadah. Yang benih bui nanggap laju yang larang bangsa Acehan bijak. Di tanggal 26 nyo. Karena tujuan Syekh nak untuk gajak bangsa mulia. Untuk tagulingkan si Malik Mahmud haram jadahnya beserta antek-antek PKI yang kau jut ke sarung jaro kaki penjajah. Pedo tapu ke pegah kayak pegah-pegah draw ke gam ke hai binatang hai. Baik kayak apa haya-haya draw ke dengan bangsa Aceh, dengan rakyat Aceh yang hana mufum perjuangan. Hah? Kak apa haya-haya draw ke hai benih bui. Benih haram jadah awak kah? Gaduh ke bangga-banggakan damai. Pajan tengkuasan Muhammad di draw dia cok damai bawa kah binatang? Hah? Damainya nak ke awak kah? Damainya nak ke khusus ke awak partai. Kon ke bangsa Aceh. Menancit ada si Malik Maut. Yang si Malik Mahmud Al-Haitar benih bajingnya. Hah? Yang kon wali katanya bangsa Aceh. Yang wali awak pea. Yang wali pea. Yang si Malik Mahmud bajing laknat tilah. Yang anu si toke si tangan bro. Anu si toke besar si tangan bro. Baik hana nutri yang si Malik Mahmud bajingnya. Kon benih draw tinya. Benih syubhat yang jaga ino. Yang kelola di muka bumi Aceh jenosiat. Benih syubhat darah harum. Yang kenyan benih syubhat ino yang ka diterimong damai bak penjajah. Panena dinit na dalam perjuangan indah tu di. Hana dinit na le. Gaduh dibangga-banggakan menyuna Syekhi yang kagajak lagi nyo tanggal 26 nyo. Awaknya kagemetar ka dia pegah baik ganggu perdamaian nyo. Tau you cok mendamai lampap ma ke bawah kah? Ha? Gaduh kayak tanyong so dilikut Syekhi. Dilikut Syekhi nyopat nyo ha? Nyo dilikut Syekhi. Dilikut Syekhi na busik beserta bangsa Aceh. Seluruh masyarakat Aceh. Ikut serta kali nyo hai binatang palih. Di baik kaya peranggar-anggar draw kap haya-haya draw ke awak gam. Ha? Nah yang pegah lau yang menyokap perkaru. Damainya tanggal 26 nyo. Kaya perkaru damainya. Maka dikerahkan masyarakat Aceh hai binatang. Hai binatang yang na dalam partai pea. Hana so ikut le awak kah ke hai binatang hai. Hana so percaya ke le ke awak kah hai bajing hai. Nah ke tengok. Awak kah ke gemetar dengan video lun? Kemungkinan punya video Syekhi hana gemetar ke awak kah? Kutupu awak kah ke hai binatang haram jadah benih bui yang na dalam partai pia? Yo ke kaya. Kutupu karena pakan ka kutut ti luar ke saboh-saboh langkawan like. Kanyo? Hana pu ka coba-coba ngon ke asli darah Aceh, kon darah pengecut. Baik ka klaim-klaim draw ke gam. Hana hebat awak kah gam? Awak ke bibu masyarakat Aceh bibu ka awak kah hai binatang. Jadi baik ka pu haya-haya draw ke gam. Ha? Hana peng ke mupeng kok ke tan hotel dalam perang. Nak depu, mubu hana ke pajau hotel dalam perang. Jino ka nikmati no harta. Atuh nyong bangsa mulia lun. Hai binatang, hana ka bohyum bangsa Aceh yang ka gerebun. Hana ka bohyum ke bangsa Aceh yang tolong ke barakon hai binatang dia intat bulan mutun ka awak kah. Jino ka pegah-pegah draw ke gam. Gam awak kah na ke gam didikan di Malik Mahmud. Geng anggota Malik Mahmud yang ke awak kah gam. Gam pengkhianat benih harum. Nah jelah. Nah jelah. Kap klaim-klaim draw ke gam. Ike lebih ni bak gam cik nyo. Nyo lon nyo siga kanging sigam pukul lebih ni bak gam. Lebih ni bak awak kah.
Awakkah gam di kampung kinan di kampung kinan. Di kampung tegai permainan awakkah kacok gam tertuh dro kacok awak suaka politik tidro lagi-lagi lon. Ha? Han ditimbak gam saya nyana. Han ditimbak. Hana bahaya pu gam lang kampung yan. Thodri. Hana thodri. Nyo suaka politik yang lagi lon hai binatang kelo. Di bawah bau tak menyoka awakkah kadang tinu ipeduk pak le sipai. Ha? Menyoka awak suaka politik kau tinu diplah perut kadang ngon beri hai binatang kelo. Jadi baik kak klaim-klaim dro ke awakkah gam. Gam. Tu nama setiap masyarakat Aceh, bangsa Aceh. Mandung gam. Mandung nahak. Jadi baik kak klaim-klaim dro ke gam. Gam awakkah hanya leher bedro. Gam yang sebetulnya ji lebih daripada 20 bedro. Nyo ke gam-gam yang leher bedro yang pajuh peng bak pemerintah Jawa yang kaji kebui. Kanyo, yang kabeh kebui. Camat awak gam. Gusi awak gam, ketua pemuda awak gam. Nyo kenyo perti sarung-sarung jaro gaki penjajah berhala nyo kenyo. Yang ka tengah dinikmati damainya. Damainya hana tengah tecok. Hana tecok damai bak penjajah Jawanyan tecok. Katanya hak dro tu kemerdekaan Aceh yang boleh tertuntut ni bak penjajah Jawanyan. Pakon jino kata jak mendamai. Ha? Citlong perah ya. Ka pegah-pegah dro ke gam. Kajak pegah ke Syekhi. So petanggung jawab so biaya Syekhi. Kanyo. Hana apa kat tenyong so biaya Syekhi, so dilikut Syekhi nyolon yang kaduh nyata. Lon yang ajak masyarakat Aceh bangsa mulia lon. Untuk terpetang di Malik Mahmud Haram Jadah benih buinya di muka bumi Aceh menancik benih harum. Tim dakir manaf laknat tilahnya bijih Yahudinya. Nyan wajib na petran le urung drone. Menancik di karya zaman. Petran man mandum kedih benih harum nyan baik nale di muka bumi Aceh. Nyan awak poh bangsa Aceh cedram tua. Di poh dan kuasaan Muhammad ditiro di medu kedi si Malik Mahmud anak bajingnya ke wali negro di pah dengku belah Syafi'i di temedu ke pap maya nanti dakir si Syarin yang di temedu anak bajingnya sebagai panglima urung drone ka ditipau dep-dep menanci yang pegah do si Cage kan yang si Cage ka dipoh yang asli si Cage be hanana depu ka dipoh li Malik Mahmud inu ka dia klaim dro di si Cage si adari mae egonya na ti gampu ko pertea sedu ke duma wakah. Awakkah hantam pernah ke kalon peng, hantam pernah ke nyeng peng, bak inda tu ke kon lah he, hantam pernah ke nyeng peng. Awakkah ke hang perti he dalam partai PA. Nah jelas pegah apa? Ka pehaya-haya dro ke bak bangsa Aceh lon yang hana mufum perjuangan. Nyoi lon suaka politik sit. Lebih daripada awakkah pe 30 ko. 30 ko ke Bandung minan lam kampung. Lam kampung menaen awakkah. Bah, menaen ke suaka politiknya internasional. Bangsa-bangsa bersatu yang beragama kena. Suaka politik refugi. Ngamu po? Berhak lon ku berbicara tentang politiknya saya paling. Berhak. Kau nawakkah mentong. Kau nawak gam mentong. Tu nama suaka politik berhak urangnya berbicara. Rakyat mentong pi berhak untuk berbicara. Kau meceh awakkah binatang gela. Binatang paling. Gotat yo tapu hancur tapu rusak perdamaiannya kenya le. Ci cukup yo ke awakkah kena bekah ke notebook yang pama ke. Haram Jadah ke Bandung yang na dalam partai PA. Benih-benih harum ke Bandung ke sang. Menyokon benih harum hal mungkin ke khianat wali. Hal mungkin ke khianat perjuangan indatu. Hal mungkin ke khianat bangsa dro ke hai binatang. Baik ke pegah pukul-pukul ma ke. Nyo wate ka ke aku tu menak lagi nyo ka pegah tu ke salah ke hina wakah pu hang ku hina nyong bangsa Aceh nak ke boyum. Nampak ma ke perte anak bajing ke dominan ka ketipe bangsa mulia. Gaduh kami janji. Gaduh pegahnya, gaduh pegah je. Ha? Pegah lam ke Syekhi. Taduk kebersamaan ini itu. Awakkah hang ketem duk perundingan ke hai binatang hai. Syekhi sabai gajak. Awakkah pakon hang kejak peto. Kajak ancam Syekhi le awakkah hana apa kajak ancam. Bangsa mulia terundangan. Jadi lun harapkan kepada bangsa lun untuk tanggal 26 nyo baik harapkan imbalan. Nyo lun harapkan kepada bangsa lun Bandung karena tujuannya kebersamaan. Getanya Bandung bangsa Aceh untuk tagulingkan di Malik Mahmud dan Sim Zakir Manaf beserta Situ Hapet dan antek-antek pengkhianat yang dalam partai KPA maupun PA. Nyo yang pelai lun pesampo dalam tua. Karena getanya hana so bayu. Jadi baik harapkan imbalan. Ni bak tanggal 26 nyo baik harapkan imbalan saudara lun yang mubahagia. Karena tujuannya kebersamaan. Kegetannya bangsa Aceh. Tujuan Syekhi nyan got bah pina difitnah bermacam-macam isu adun metuahnya yang namun hana lon percaya. Hana lon percaya.
Mengah lon pegah sedera mutuah. Kaji ta mulai le getanyo ta gulingkan si Malik Mahmud Al-Haidar benih bajingnya dan si Malik dan si Zakir Manaf si Syahrin. Yang si Syahrin Manafnya ta sipak lam paga kedeh kalinyo wajib le urung dron sedera mutuah ne peteren si Malik Mahmud dan wajib ta rampas harta-harta awaknya yang ka dipekaya dro dengan nyawang dengan darah syuhada bangsa Aceh. Awaknya ka dilimbut sedera mutuah ka dilimbut dengan kerendah bangsa Aceh. Maka awaknya tengah dinikmati dana otsus. Urang drone baik sampo tergiur dengan peng 100 ribu ja ikut pemilihan. Peng 100 ribu hanya sejam tagai tapi dipekecewa urang drone ditipai urang drone setiap 5 tahun. Dah, setiap 5 tahun peng cok laju hana masalah. Tapi baik ni jak pilih bui-bui saya. Yang sarung-sarung jaro kaki penjajah baik ni jak pilih sedera mutuah. Kon kelon yang lon pegahnya. Kon kelon kurang drone ban Bandung. Bejit ada-ada katanya bejit generasi-generasi yang soleh tengok. Bejit ada-ada katanya bejit kan anak yang taat kepada Allah tengok. Lon tepu urang drone cinta, sayang. Kanya maka matang tembila perjuangan Tengku Hasan Muhammad Didiro. Jadi hana suah ni jak dengar pertai benih-benih buidum. Anu harum dum pertai darah-darah syubhat yang larang bangsa Aceh ni buat tanggal 26 nyo. Jak berthare. Nejak sedera mutuah. Jadi 3 tu. Lun harapkan kepada urang drone baik nejak harapkan na imbalan. Tanyo hana so bayu. Tanggungjawab tapi tanggungjawab bersama. Kebersamaan jino tak bertanggung jawab. Yang kalah relay nyawang bangsa Aceh sona bertanggung jawab. Yang karele ulama-ulama Aceh di poh sona bertanggung jawab. Nah sawa bertanggung jawab. Maka jino sedera mutuah tak bangkit ketanyo kembali tak singkirkan si Malik Mahmud. Tak singkirkan si Zakir Manaf karya zaman beserta si Zaini Abdullah dan antek-antek bawahan awaknya ban Bandung nyangkehnyan perute geng anggota Malik Mahmud. Maka awaknya diklaim dro dihikam. Yang kon agam. Menyo agam ka tente saja didikan dro Tengku Hasan Muhammad Didiro. Menyo AM menansit. Ka tente saja. Menyo dalam perjuangan ka gebuhnan Aceh Merdeka. Menyo dalam hukum gebuhnan diketenyo Allah Muhammad. Tiba laga. Nah laga nan. Maka leperte antek benih syubhatnyo. Awaknya dipekang di Malik Mahmud, dipekang wali negara. Karena wali negara awaknya kon wali ketenyo. Kon wali ketenyo bangsa Aceh di Malik Mahmudnya. Menanti tim Zakir Manaf benih buinya. Kon panglima ketenyo. Nyan awak poh Tengku Abdullah Syafi'i awaknya. Awak poh. Awak racun Tengku Hasan Muhammad Didiro. Awak poh Tengku Ishak Daud. But awaknya. Behana na depu. Awak poh si Cagep. But awaknya. Jaitat tokoh-tokoh gam awai di poh le awaknya. Sedera mutuah. Sedera lun yang bahagia. Jaitat bangsa Aceh. Tokoh-tokoh gam yang aktif mantong dalam perjuangan Aceh Merdeka di poh le awaknya. Dituduh, difitnah bermacam-macam. Yang ke pertai bui-buinya. Yang fitnah atuh urang yang mentong setia perjuangan Aceh Merdeka sedera mutuah. Behanana depu. Maka tanggal 26 nyo urang drone nejak ban Bandung nepus hari sedera mutuah. Tak gulingkan di Malik Mahmud. Menyohana gulingkan di Malik Mahmud maka generasi Aceh tengok akan pertama hancur. Nyo mentong bangsa Aceh jaitat yang ka murtad. Bangsa Aceh selama na le dicok damai jaitat yang ka murtad. Jaitat yang ka munafik bangsa Aceh. Hana sadar ni urang drone. Kon kelon yang lon pegahnyo. Urang drone tujuan lon untuk lon peselamat bangsa. Jai detat sedera mutuah tapi urang drone hana sadar. Hana sadar. Maka kalinyo wajib le urang drone. Nyo kon wajib jak jihad pilih Prabowo. Baik telah. Hana wajib ketenyo tak pilih Prabowo. Ketenyo wajib yang lagi-lagi pengkhianat di Malik Mahmud nyan wajib tak singkirkan di muka bumi Aceh. Apabila boleh tapoh mati binatangnya tati manyet dalam laut. Merhan tak kirim ke Singapura. Baikna manyet binatang yang benih syubhat yang darah bui yang awak poh bangsa Aceh, awak poh ulama Aceh, termasuk ulama. Pakal lon mengeh ke ulama Aceh. Ulama Aceh na pernah gepoh bangsa Aceh. Urunyan bersekutu dengan aparat jamu, watai konflik. Mantong na mentulih baksu buku agam.
Hana apa ke amsam ulama-ulama jahiliyah jino. Jino je ke apa ulama-ulama drog. Tabah saat urunyan tak tuntut ke Bamandum. Tak tuntut ke Bamandum yang ulama-ulama jahannam yang bi sokongan ke si Malik Mahmud. Ha? Mandum dah tuntutnya nawaknya. Harta-harta ita cok apabila boleh tahu di muka bumi Aceh. Kon benih draw tu nyan. Kon benih draw tu. Baik dia klaim-klaim draw ke ulama, baik dia klaim-klaim draw ke panglima, baik dia klaim-klaim draw ke wali negara. Nyo yang boleh lon pesampo sedram tuah. Karena tujuan lon untuk keselamat bangsa aku, keselamat akidah keislaman di Nangro Aceh. Nyo hancur hadkan Nangro Aceh. Cukup berat hancur, cukup berat oleh hana ulama yang sidro mencegahkan para pemerintah. Hana. Pulus, everything fucking money. Mandum peng lamuta di. Maka hana le rimke. Gaduh hafai hadis. Nyan hadis sedekah hadum hadis you afai ate di mafai hadis nyan hadis you bi sedekah berjaya. Nyan kenyau tengku jahiliyah dum kalahir di muka bumi Aceh. Maka dibi sokongan ke penguasa zalim, ke pemerintahan. Kayo sedangkan penguasanya urung zalim tapi pakon ulama cot boh giae kenan gejak menggantung ke depunyan manusia laknat. Pakon menyokon mengharapkan sesuatu. Tak pegah ino ulama-ulamanya hancur nang Aceh but para ulama. Pakon Aceh jid hambat Aceh merdeka but tokoh-tokoh ulama bejat. Yang kajit kesarung kaki penjajah jino. Ulama Aceh yang poh nakeh ulama Aceh. Baik japap mag. Kemungkinan hana so berani yang ungkapkan. Menyona urung ungkapkan di Aceh kemungkinan kabeh urungnya. Maka lon ungkapkan lewat video live lonyo. Nah boleh kaya apa beh lon? Kakrim mama ke ayah ke geno Kanada ke jak cok lon. Bah, kapegah. Bak Presiden Jokowi ke jak cok lon. Geno. Nyo abusi yang kon urung lain. Ke asli darah Aceh. Asli lawung. Baik ka coba-coba ngon ke. Tu nama salah pe kafe, pe bajung ke nama kadalim. Kit memang anak bajung ke menyokon anak bajung menyo anak urung han mungkin. Ka khianat bangsa ke. Kapoh nyong kapoh bangsa Aceh. Kapoh umat Islam di Nangro Aceh, kapoh ulama Aceh. Kapoh tokoh-tokoh yang aktif dalam perjuangan Aceh le awakkah binatang gelo. Kaputunyo awakkah partai cuak ke Bandung yang dalam partai PA. Kajit ke Intel sabu-sabu ke awakkah ke Bandung. Yang gam yang Heri Bedro yang pajuh peng hari menyambak pemerintah Jawa nyan mamandum mafia bener tupu le urung drone awak pasong sabe. Intel sabe na awak nyan mamandum na awak nyan lengkap beret nyan awak nyan pancuri 7 dumpet amak lam gam. Nyan lam KPA nyan. Bagi apa hai drog. Menyo hana lon ungkapkannya sampo sedera mutuah. Nyo yang perle lon pesampo. Maka apakah lon temena? Yang lon temena nyan kau lon jak tenak urung malim. Kau lon jak tenak urung yang taat kepada Allah. Yang lon serapanya nak ke benih-benih bui dum. Yang kajit ke bui. Lebih mulia saya ketimbang tokoh-tokoh jino apa? Lebih mulia saya ketimbang tengku-tengku yang serban dong ngeteh pintu penguasa lebih mulia saya. Lebih mulia saya. Saya teri makan android bangke. Menansit ada bui teri makan android bahobi. Tapi ulama dan tengku-tengku jahanam jino hanai teri le makan android. Halu harum di kop-kop awaknya. Maka dikirim anak murid rata kampung rata jurung untuk yo minta sedekah. Yang pertujuan 50% negai bi sedekah, 70% lam kantong di pasar. Ngon di belau pagar rumah, ngon di belau pintu rumah, ngon di belau rumah, ngon di belau motor. Yang kenyawa jino yang tengah berlaku jino sedera mutuah. Menyo urung drone mentang berdiam diri mentang nenggeh-geh kepada ulama jahanam. Aceh hancur. Hancur sedera lun. Nyo yang boleh lun pesampo mah beri dedat gasah balun. Karena hana kelembutan dengan urung dalim. Ilun hana kata dengan kelembutan. Yang boleh lon pelembut diri nak dengan urung yang taat kepada Allah, dengan ulama-ulama warisatul anbiya, dengan urungnya yang boleh lon pemulia haba, dengan urungnya yang boleh lon pegah haba bumiyakni kon ngon perte ase meserban tarung kaki Jawa penjajah yang kon hana perle awaknya kit awak poh bangsa Aceh, kit awak poh umat Islam di Nangro Aceh, kit awak poh ulama petunjuk bangsa Aceh yang perte cuak yang ke awaknya bener depu hambat Aceh merdeka nak kebut para ulama tu. Nah ino Ci belum petunjuk tiga no yang toh ulama yang bila Aceh merdeka. Ci petunjuk dia balum tahu. Menyo yang poh bangsa Aceh ramai ulama. Yang ulama yang kadang-kadang bak pintu pengusaha ramai. Meso di Bandung. Meso di Bandung. Hana pergi acak drog. Meso di Bandung, meso keturunan awaknya Bandung.
Dia hana apa ragu. Dia tu urung malam nyan na urung malam lo. Bah. Yang tergelar jino yang perte lempap tharung kaki penjajahnya yang ka tergelar ino tiat. Karena ditem lih lubo berhala, ditem lih lubo penguasa, ditem pajoh harum yang keperti ulama-ulama jahanamnya. Mentong na urung malim, mentong na ulama warisatul anbiya di muka bumi Aceh nyan kon hana. Cuma urunyan hana lom bersuara di saat bersuara tengok dipoh. Kon hana lon tri ke Bandung tapi hana pula lon sebut. Karena menyelon sebut nan nak bahaya urunyan, dipoh, diculik, difitnah. Hana pula lon jak sebut. Yang namun sabah saat insya-Allah akan nekalon. Yang nekalon kebangkitan para ulama-ulama warisatul anbiya. Nekalon mentong sedera mutuah. Nyo yang pula lon pegah tanggal 26 ne maju urang drone. Ne maju Bandung urang drone sedera mutuah. Awak peanyan hana kekuatan ada dipegah pukul-pukul mai je. Ada dipegah ancam nyo ancam je kan? Hana so ancam urang drone. Hana so ancam awaknya leheri bedroi. Leheri bedro yang diklaim drogam di wate dame leheri bedro. Leheri bedro. Jadi pat teman. Pat bangsa mai kena jak-jak lewatnya. Pat. Kecuali yang asea PA-nya kemungkinan. Yang keluarga awaknya kemungkinan. Kayaknya lain hana. Hae sedera mentua. Hae. Yang hae dipegat penggerakan lewatnya menyo urang drone kabur satu hai sedera lun. Menyo urang drone kabur satu penggerakan di tanggal 26 nyo hae dihadang lewatnya. Sawa awaknya nilainya PA nya kona saya deuk Bandung nya awaknya pancuri 7 Bandung. Sawa awaknya. Sawa. Sadar sedera mutuah jadi baik nabi suara ke awaknya. Ada na ulama je menyo di tu panggung sandiwara yang you pilih bui tu kot. Ngon anu batai anu maju ulama nya kon ulama nya jin, iblis. Iblis lebih cerong Iblis panjang thai leme iblis. Na depu kan? Iblis dumpu depu. Dumpu ayat di depu iblis dumpu depu. Tapi hai tunduk ke Allah. Melancit kepada para ulama-ulama jahanam, ulama-ulama su jino. Pangka panjang-panjang thai leme awaknya. Nah dengku yang lebih malam daripada ulama yang nanggap le urung drone ulama. Nah kon hana dumpet lama nang ro Aceh teramo Mekah. Beh nang depu jaitat para aulia Allah mentong ni nang ro Aceh. Kon hana dumpet lama sedram tuah cuma urunnya gohlom bersuara. Nyan gohlom bersuara nyo menyorot Malik Mahmud bener depu le urung drone apa. Nyan ulama-ulama yang dang-dang bak pintu penguasa hana le bersuara tengok. Han petih ni kalau je. Cukup ya yang perute saya plang rumah. Yang tengku saya plang rumah. Enggak, cukup ya menyorot Malik Mahmud. Cukup ya. Karena hana dana le awaknya ham rumpok le dananya dana haji. Benar depu, maka dipekong yang di Malik Mahmud, dipekong pemerintahan Aceh. Dipekong penguasa-penguasa Aceh le ulama karena nak mengharapkan pulus. Banyak pulus, banyak kemajuan. 3 gajak le ulama paduri bedro na anak murid Bandung di Bisora. Mamanya na anak murid 2000 bedro teman. Acin fikir kedro na. Padung puluh million di Pajahupeng. Kahan puluh million padung million di Pajahupeng. Ya, gaduh pegah aba bimbing anak yatim bimbingnya bimbing je. Nyan menyota periksa yang dayah lagi gedung cukup jai. Fakir miskin di kampung mentong. Nyan di samping dayah mentong jai tat urung gasin. Mampu minta sedekah ya pakai ama ya tanam saham ya buka toko. Nyan ulama jino tak mentong ino ulama moto mutuka-tuka. Kaya mutuka-tuka kan iri. Ike hana iri ku punya bagian-bagiannya nyan. Punya perkara-perkara moto. Tapi budi cukup mu Yahudi budi. Palih awaknya ngon Yahudi. Yang menyo Yahudi nyo hana ikhianat urung droi. Hana ditipai tapi menyo urung Islam munafik. Bangsa do di ditipai. Nyo yang kabur laku di muka bumi Aceh sedera lun. Urung drone nejit nepung bengeh drone kelun hana pupu. Cuma urung bangai yang hana mufum yang hana turi ulama su yang bengeh kelun. Menyo turi ulama su